Genrete koinekiwa ase chinsemo a imense ya Kenya niko wana ya roka nebuna embure yegani genrete koreta asara enene ase ward ya Bugsero imeye bunge ya kitutu chache South ya Kaunti ya Kisii niko abamenyibe chinseme cho babere bako betereri wakunganya akubwatkana na macha yabere kawechura ase chinyomba chabo omo chief officer wa mangana yemebasukano ase Kaunti ya Kisii Kasfa nigabaga wikirana asayo eryo kwenekia omubasukano yo asaborire abantu kunganya nakuboria abande ko barigania abo babere bawakwa n'umuchando yo nigobegaberega kwenekia abuna engane yo nechikorigereriwa ase county guse ase abarayibe county ya Kisii gati abo mu governor be county ya Kisii na kwenekia abuna bali babere bakonyora umuchando yo babere bakorigereriwa nabo igogo konywa muri keito dipo nasanya nekirana sayo nagotwariganira roboti rwa senchira yobwagare. Ekero embure nyingi gendete konekiwa chinsemo ao imeyense ya Kenya anene eyuekagere koba elinino nigobono yaenekiwe asorogongo rwa Gusii anene chinsemo chiario toigo chigotoka ward ya Bugisero imeye bunge ya kitutu chache South asamache anyarte konganya bamenyi bensemejwe toraire botuko charenge chinsa saa 5 ega ya botuko mbure ye kanyara koboke gotosiokera nyomba cheito botuko amache garenga amange mono ntware konyora stware gotamagochi inde no borromono sengenje bintu byane byasarekira abana bane bachandigete bitabu byasweta amache neyita iraundi enda amache nachete nande tukaranganya ayaigani gagocha ekerembure nyinga yatwete litukolia igoro egento kirirete amache goswa chinyomba nabamenyi bensemejwe kuborwa no morembe entonge yona tore tichanga nabo chiachiete chibando chiarenge nyomba no chiarenge chinke ebiachiete maene to chandegete ntobwati nona astokorara ntobwati asitogochi lituko lyalero omo chief officer o disaster management imeye county ya Kisii Kaspa Ondoro bakubwatirana no MCA bwe ward ya Bugisero Vincent Abuga vaikirana asensemejwe na koenekia egekorekyo na ikirega neroreire amacha abeira mange paka abantu banganyire tukubwa rero because embure yabete nyingi igoro amacha abeta mange bakaswa chinyomba cy'abantu cyabaine bukunganya butuko chingakiecho omo chief officer Kaspondoro ni ganyara gotebanga na chigoikia enganejwe aso mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati elio enyare kurigereriwa aso bwango igeke nakinda tebe reporting eronko in office back right now elinde serikali karanse there is a committee in place eligelia mangana yelinino na ende bono tigatomanya ngelinino yabere really tari elitu akagerete ngateyo nonyana boni go MCA borogongo rwe Vincent Abuga ate abo bole mobuni go boro bwe serikali wente koroisi wechiro elio korobya obonchorolia asaba menyi borogongo rwe the same time ondagete ko basabanga obore mo besides ko we serikali obo maene mburinga bari bagajite mbagajite baka broke chi drainage iyo ngenjene na tochi chamambi goseri tukori ko bwati nega niri toigwana ne nabari bagaje toronga bato space torosi drainage komentana yweni gabaganirie abamenyi benseme yo kunganya chingakie chiga ambulance ndia gendete konekigwa asorogongo rwa Gusii na boigo kuboria matetani na muchando jwe ko abamu abo obomenyo ndagete kori kwezi mo especially baria amacha soete nyomba na abasoroira so wanja because yobo gimanobuya unganchire muranganya erinde mutige chinyombe ichire igo because you never know litukoria rero na inde mburake gotu automatically amaja ingomende kanare goitane litukoria rero eyongo sabanga abana inchi basuke kando abamate bali barocha abamu abo babere batobati obomenyo babaosi barorenga abantu baito bonsi pyondete yokurara siko ebire biga byogosiria enibo yabo nigo bana bamenyi bensemeye baruro kuboria bwoko nyorobo konyi kurwa serikali chingakie chiga embura egendrete bado kwenekiwa ase orogongo rwa Gusii twari gosaba serikali yasoime etokonya likara batindiriria tiche tugane aba Chinese balirani ake twari gosaba serikali nyara ko bageko tokonya yeswana nigate Yinko ripoteri ya Ndizi TV kurwa lio toigo egotoka ward ya Bugisero ebunge ya kitutu chache South elitaria nendi pon asanya